Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Sahmi bin Larisan dengan nomor metrik DI 19278 daripada kelas 5C akan membentang di bawah tajuk kajian saya, yaitu gambaran pelaksanaan hukum perundangan Islam di Malaysia. Oke, kita ke slide yang pertama, yaitu pengenalan, di mana pengenalannya alam Islam ini sudah lama selari dengan agama Islam dan menjadi masyarakat Islam terbesar di dunia. Namun demikian, hal ini tidak menjadi faktor utama bahwa pelaksanaan hukum perundangan Islam itu dapat diterima dengan baiklah. Di Malaysia sahaja kita dapat lihat di mana pelaksanaan hukum perundangan Islam ini mendapat tentangan daripada berbagai pihak. Walaupun sebaliknya, matlamat hukum perundangan Islam ini adalah untuk mencapai kemaslahatan bersama mengikut ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian, pada hari ini di Malaysia sahaja hukum perundangan Islam ini mendapat tentangan yang hebat, di mana mereka tidak bersetuju jika sekiranya hukum perundangan Islam ini dilaksanakan, khususnya di Malaysia lah. Sepatutnya masyarakat hari ini memahami hakikat maksud sebenar hukum perundangan Islam dengan jelas, agar mereka dapat mengetahui apa manfaatnya dan apa kelebihannya sekiranya hukum perundangan Islam ini dilaksanakan. Oke, itu saja di bagian pengenalan. Kita ke slide seterusnya, yaitu permasalahan kajian. Di dalam kajian ini terdapat 3 permasalahan kajian yang dimana kajian ini dijalankan atas sebab permasalahan ini, yaitu terdapat banyak masyarakat khususnya di Malaysia tidak memahami maksud sebenar hukum perundangan Islam. Jadi itu sebab masalah yang pertama. Terdapat pada hari ini ramai masyarakat tidak memahami maksud hukum sebenar perundangan Islam ini, khususnya di Malaysia. Permasalahan kedua pula, hukum perundangan Islam mendapat tentangan daripada masyarakat secara menyeluruh. Itu permasalahan yang kedua, di mana pada hari ini sahaja hukum perundangan Islam ini apabila dilaksanakan mendapat tentangan yang banyak secara menyeluruh daripada berbagai pihak lah. Oke, permasalahan yang seterusnya, terdapat masyarakat yang tidak mengetahui manfaat dari pelaksanaan hukum perundangan Islam ini. Pada hari ini saja masyarakat ini menolak pelaksanaan hukum perundangan Islam ini sebab tidak mendapat arti yang sebenar ataupun maksud yang sebenar, manfaat yang kita perolehi daripada pelaksanaan hukum perundangan Islam ini. Itulah permasalahan kajian yang ketiga. Oke, kita ke slide seterusnya, yaitu objektif kajian. Objektif kajian ini, dalam melaksanakan kajian ini, pengkaji mengenakan 3 objektif kajian utama, yaitu yang pertama mengenal pasti. Yang pertama, mengkaji definisi sebenar hukum perundangan Islam serta jenis-jenis kesalahan yang termasuk dalam perundangan Islam. Itu objektif yang pertama. Objektif yang kedua, mengkaji faktor-faktor yang digunakan oleh golongan anti perundangan Islam untuk menolak pelaksanaan sistem perundangan Islam ini. Itu objektif yang kedua, mengkaji faktor-faktor. Dan objektif yang ketiga, yaitu mengenal pasti apakah kebaikan ataupun manfaat daripada pelaksanaan hukum perundangan Islam ini. Itu objektif yang ketiga, mengenal pasti apakah matlamat ataupun kebaikan yang kita perolehi apabila hukum perundangan Islam ini kita laksanakan. Oke, kita beralih ke slide seterusnya, yaitu persoalan kajian. Dalam kajian ini terdapat 3 persoalan kajian yang ditetapkan berdasarkan objektif utama kajian ini, yaitu yang pertama, apakah maksud sebenar hukum perundangan Islam dan jenis-jenis kesalahan yang termasuk dalam perundangan Islam ini. Itu persoalan yang pertama. Persoalan yang kedua, apakah faktor-faktor yang digunakan oleh golongan anti perundangan Islam untuk menolak pelaksanaan sistem perundangan Islam ini. Dan yang ketiga dan yang terakhir, kebaikan ataupun manfaat jika hukum perundangan Islam dilaksanakan.
itu persoalan yang terakhir, apakah kebaikan dan manfaatnya jika hukum perundangan Islam dilaksanakan. Oke, kita beralih ke slide seterusnya, yaitu di bawah tajuk kajian, di bawah tajuk metodologi kajian. Dalam metodologi kajian ini, pengkaji menetapkan 3 subtopik utama, yaitu reka bentuk kajian, dan kedua kaidah pengumpulan data, ketiga prosedur analisis data. Oke, di bawah subtopik yang pertama, reka bentuk kajian, kajian berbentuk kualitatif. Pengkaji menggunakan bentuk kajian kualitatif. Antara jenis kajian yang dikaitkan dengan kajian berbentuk kualitatif adalah kajian tindakan, kajian case, kajian lapangan, dan analisis dokumen. Kajian secara kualitatif dibuat secara holistik bagi memaparkan elemen yang dikaji dalam persekitaran, bagi menampakkan perspektif pengkaji. Oke, subtopik yang kedua, kaidah pengumpulan data. Dalam kaidah kualitatif ini terdapat berbagai kaidah pengumpulan data yang boleh digunakan. Namun dalam penyelidikan ini pengkaji menggunakan 2 kaidah, yaitu analisis dokumen dan temu bual. Analisis dokumen, pengkaji mendapatkan data melalui analisis dokumen. Analisis dokumen yang dijana telah dibahagikan kepada satu sumber, yaitu sumber sekunder. Sumber sekunder yang digunakan dalam kajian ini adalah seperti buku, jurnal, majalah, dan laman sesawang lah. Pengkaji membuat analisis dokumen melalui buku, jurnal, majalah, dan laman sesawang. Manakala proses temu bual pula untuk mendapatkan hal-hal yang berkaitan dengan pandangan mengenai cabaran pelaksanaan hukum perundangan Islam di Malaysia, pengkaji telah membuat temu bual kepada tokoh yang terlibat secara langsung di lapangan berkaitan isu pelaksanaan hukum perundangan Islam di Malaysia ini, yaitu pengkaji telah menemu bual Datuk Haji Abu Bakar bin Abdullah Koti, yaitu Ketua Hakim Syari'i Negeri Kelantan, dan juga Datuk Ustaz Haji Bungsu alias Aziz bin Haji Jaafar, yaitu Mufti Sabah. Dan temu bual yang dipilih untuk kajian ini adalah berbentuk temu bual semi struktur. Tujuan temu bual ini untuk menganalisis cabaran pelaksanaan hukum perundangan Islam khususnya di Malaysia. Oke, seterusnya subtopik yang ketiga, prosedur analisis data. Dalam analisis data ini, pengkaji menggunakan pendekatan didaktif dan deskriptif dalam menyampaikan maklumat-maklumat yang diperolehi. Hal ini disebabkan didaktif adalah lebih sesuai untuk pendekatan analisis dokumen, dan temu bual lebih baik dibuat dalam bentuk deskriptif kerana ia lebih kepada pertanyaan yang berbentuk cerita lah. Oleh itu, dalam proses analisis data ini, pengkaji telah membahagikan kepada beberapa peringkat, yaitu peringkat yang pertama, peringkat kedua, dan peringkat ketiga. Oke, peringkat pertama, pengkaji mengumpul semua maklumat dan data sama ada melalui dokumen dan temu bual, dan hasil analisis dokumen akan disusun mengikut bentuk didaktif, dan hasil temu bual pengkaji akan transkripkan. Secara tidak langsung, pengkaji dapat membiasakan diri dengan data-data yang diperolehi. Oke, pada peringkat yang kedua pula, pengkaji membuat interpretasi data dan pengkelasan secara manual mengikut objektif yang hendak dicapai, yaitu maksud hukum sebenar perundangan Islam serta jenis-jenis kesalahannya, faktor-faktor yang digunakan untuk menolak pelaksanaan hukum perundangan Islam, dan manfaat dari pelaksanaan hukum perundangan Islam ini. Oke, itu peringkat yang kedua. Dan peringkat yang ketiga dan terakhir ialah pengkaji melakukan deskripsi data, yaitu semua data yang telah dikelaskan ini diolah dan disusun mengikut objektif yang telah ditetapkan oleh pengkaji lah. Semakan demi semakan terhadap pernyataan informan juga turut dilakukan sepanjang proses ini agar maklumat yang disampaikan jelas dan tepat. Oke,
Kita beralih ke slide seterusnya, yaitu di bawah tajuk kajian lepas. Pengkaji telah mengambil beberapa pendapat daripada kajian-kajian lepas yang berkaitan dengan kajian yang dibuatlah. Oke, yang pertama, pengkaji menggunakan Al-Quran sebagai sumber primer yang diturunkan Allah sebagai panduan kehidupan manusia. Pelaksanaan hukum perundangan Islam banyak bersumberkan Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Oke, seterusnya, menurut Hussein Cekpa, Nasrul Isyam, Nur Muhammad, dan Suhaimi Mustar, undang-undang Islam ini merupakan sebagian daripada asas undang-undang. Itu menurut mereka. Menurut Syariah, menurut Muhammad Roslan Muhammad Nur, di Malaysia ini mempunyai dua sistem undang-undang, yaitu Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah. Di kebanyakan negeri, undang-undang syariah digunakan pakai sebagai penyelarasan kepada kasus-kasus kekeluargaan untuk masyarakat Islam. Hanya dua negeri sahaja yang melaksanakan undang-undang jenayah Islam di samping kekeluargaan, yaitu negeri Terengganu dan Kelantan. Oke, pendapat seterusnya yaitu Muhammad Roslan Muhammad Nur, di mana beliau berpendapat bahwa di Malaysia pengaplikasian hukum perundangan Islam mendapat tentangan. Seterusnya, perbincangan tentang undang-undang tidak lari dari membincangkan agama Islam sebagai agama persekutuan. Ini menurut pendapat Siti Zubaidah Ismail. Menurut pendapat yang seterusnya, yaitu Muhammad Hafifi Hasim, beliau berpendapat bahwa syariat Islam luas dan menyeluruh, mencakupi semua aspek. Menurut pendapat beliau lah, syariat Islam ini luas dan secara menyeluruh, meliputi semua aspek. Pendapat seterusnya daripada Rahimin Afandi, yaitu beliau berpendapat bahwa kemajuan teknologi mampu menanam perkara negatif terhadap minda masyarakat tentang hukum perundangan Islam. Di mana pendapat beliau ini, kemajuan teknologi yang ada pada hari ini mampu digunakan oleh golongan-golongan tertentu untuk menanam nilai-nilai negatif kepada pemikiran masyarakat, sehingga mereka menolak hukum perundangan Islam ini, sebab mindset mereka yang disebarkan melalui kemajuan teknologi tadi menyebabkan mereka menolak perundangan Islam ini. Oke, seterusnya, menurut pendapat Muhammad Mustafa Jusso alias Yusuf, yaitu perundangan Islam beralamatkan untuk kemaslahatan masyarakat. Perundangan Islam ini dia punya tujuan atau matlamatnya tidak lain hanya untuk kemaslahatan masyarakat. Itu menurut pendapat beliau. Dan pendapat seterusnya yaitu Rusna Dewi Abdul Rashid, di mana beliau berpendapat pindahan terhadap sistem kehakiman mahkamah syariah merupakan satu perkembangan yang amat positif bagi mengukuhkan lagi kedudukan mahkamah syariah. Ini menurut pendapatnya bahwa pindahan terhadap sistem kehakiman mahkamah syariah itu merupakan satu perkembangan yang amat positif, di mana pindahan ini dapat mengukuhkan lagi kedudukan mahkamah syariah. Oke, pendapat seterusnya, undang-undang Islam di Malaysia tidak lagi tertumpu kepada satu bidang sahaja. Ini menurut pendapat Elias Azhar, di mana beliau berkata undang-undang Islam di Malaysia ini tidak tertumpu kepada satu bidang sahaja, tetapi dia tertumpu secara menyeluruh, yaitu bidang perniagaan, ekonomi, bidang jenayah, dan sebagainya lah. Oke, seterusnya pendapat yang terakhir daripada kajian lepas yang pengkaji ambil, yaitu menurut Nur Farhana Abdul Rahman dan Soleha Sapi, di mana mereka berpendapat bahwa kedudukan tertinggi agama Islam di Malaysia harus dihormati. Kedudukan tertinggi di Malaysia ini, agama Islam itu mempunyai kedudukan yang tertinggi, dan sebagai masyarakat kita harus menghormati kedudukan tertinggi agama Islam itu, khususnya di Malaysia lah. Oke, kita beralih ke
slide yang terakhir, yaitu kesimpulan. Secara kesimpulannya, manusia adalah makhluk sosial yang saling memerlukan antara satu dengan yang lain. Manusia membuat undang-undang berdasarkan kepentingan semata-mata. Undang-undang yang dibuat oleh manusia ini bukan saja fokus kepada satu kebaikan, melainkan atas kepentingan diri sendiri, atas kepentingan semata-mata yang mereka pikir jika dibuat satu undang-undang itu akan ada kepentingannya. Tetapi undang-undang Islam adalah undang-undang yang tercipta dengan bersumberkan firman Allah SWT dan hadis Rasulullah. Undang-undang Islam ini bukannya undang-undang yang manusia cipta sendiri, melainkan kita diambil undang-undang Islam ini bersumberkan Al-Quran dan juga hadis yang dibawakan oleh Rasulullah SAW. Islam memandang tinggi kemuliaan agama, nyawa, akal, harta, dan maruah. Agama Islam ini bukan sebab atas kepentingan tersendiri, melainkan ia mengangkat lagi kemuliaan agama, nyawa, akal, dan harta, dan maruah. Berbagai faktor yang digunakan untuk menolak pelaksanaan hukum perundangan Islam tanpa mengira manfaatnya. Namun demikian, pada hari ini kita dapat lihat bahwa golongan anti perundangan Islam ini membawakan beberapa faktor untuk menolak pelaksanaan hukum perundangan Islam ini daripada dilaksanakan. Sedangkan mereka tidak mengira kepentingan ataupun manfaat kelebihan yang kita perolehi daripada pelaksanaan hukum perundangan Islam ini. Oke, sampai situ saja pembentangan saya berkaitan tajuk kajian saya, yaitu cabaran pelaksanaan hukum perundangan Islam di Malaysia. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.